Oh iya, ih. Lu kan paling muda nih. Gua pengen ngelancong sama demenan gua. Gua pengen beli patu. Lu tau kagak tempatnya? Nah, kebetulan gua ada noh toko patu. Langganan gua dari kecil. Ayo deh sekarang dah. Ayo. Nah, ini Bang tokonya yang gua bilang. Oh, ini dia. Iya. Lega juga ya. Makanya. Longokin, longokin dah, buru dah. Ayo. Pusing dah, ih. Ini patu keren-keren amat ini, warnanya ngejreng-ngejreng banget lagi dah. Emang di mari banyak banget patu lokal, Bang, lagi ngetren-ngetren. Lah iya, ini keren banget ini, buset. Dah. Enak lu bisa beli di online sekarang mah. Gua mah dulu di pasar namanya gua. Lah iya, yang merah ya. Yaudah iya. Gimana Bang? Udah cocok belum? Pusing dah, resep banget gua dah. Ini pakai sepatu ini nih, iya. Buset. Ini. Ini toko keren ini. Gua demen. Ah, iyalah lagi lu belagu banget mau ketemu demenan lu aja pakai segala sepatu. Eh buset, gua pengen ngasih tahu sama demenan gua kalau anak Betawi kagak ketinggalan zaman, masih bisa modern nih kayak gini, bisa keren. Iya, Buset. lu. Iya, bisa jingkrak-jingkrak gua. Ganteng banget dah lu. Neng, nih, Neng, no. Abang udah keren kan ya? No, ya. Gua tadi ketemu demenan lu, Bang. Nah, ini gua ketemu video callan. Ya apa ya? Video callan tapi bener.